Mũndũ mũka ũmwe kuma kĩsionĩ kya Utawala kaũntĩnĩ Ilovi kwa ĩsyĩtwa Penina Mũtete nũendeeye na kũmantha mũũme wake Joseph Mũtũlu, ũla waaie kwĩ matukũ 29 mweinĩ wa Disemba mwakanĩ mũvĩtũku. Mũtete aineena na vilingi wa maũvoo nĩwaweta kana mũũme wake aaie aumĩte wĩanĩ ũla nĩ viasala wake ũvingũĩte kĩsionĩ kya Kware, na vala ya mũthya maneenie saa 1 wa wĩoo matukũ asu 29 mweinĩ wa Disemba mwakanĩ mũthelu. Mwaka Mweũ ena ĩlivoti. Kwĩanana na mũandũ Penina Mũtete nĩ kana Mũtũlu aaie matukũ 29 mweinĩ wa Disemba mwakanĩ mũvĩtũku, na vala ya mũthya waneenie nake saa 1 wa wĩoo na ndatĩka 10, na kuma vau amũkũnĩa simũ ndaamũkwatya. Mũtũlu Wambua alikuja akapotea tarehe 29 mwezi wa December last year, 2025. Mimi nilikuwa nyumbani hiyo wakati wa hiyo tarehe ya 2029, na tuka communicate, nikatoka nyumbani kukuja huku Nairobi. Tuliongea tena saa 1 na dakika 10. Mawasiliano hapo ndio iliishia mimi na bwanangu Joseph Mũtũlu Wambua. Alikuwa anafanya kazi Pipeline Kware. Kutoka hapo nilimpigia simu saa 7 ya usiku, nikapata simu zake ziko mteja zote. Aineena na vilingi wa maũvoo, mũandũ Mũtete nĩwaweta kana we na andũ ma mũsyĩ wa mũũme wake ta moosie matambya ma kũmũmantha, na vala manatambũkie masivitalĩ kĩvathũkany'o na nyũmba sya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ, ĩndĩ kũvikĩa yu mayaakwata livoti o na ĩmwe yake. Tumemtafuta kila mahali, mahospitali na morgues, na hatuna ripoti yoyote. Kwa DCI wanasema wanaendelea na uchunguzi. Kufikia hapo hatujampata na hakuna ripoti yoyote ya simu ya kusema kama amepatikana mahali. Mũtete nĩwaweta kana kwĩanana na livoti ya maovisaa ma DCI nĩ kana simũ ya mũũme wake ya mũthya yonekeile kĩsionĩ kya Pipeline kaũntĩnĩ Ilovi, na vala ũkũkũlya ene nthĩ na ala matonya kwĩthĩwa na ũvoo ĩũlũ wa Mũtũlu matonye kwĩthĩwa maimũmanyĩthya. Simu za Joseph bwanangu zilizimiwa pale Quickmart ya Pipeline, na naomba kwa wenye wanamjua ama marafiki zake ama kwa wenye wanaweza tusaidia kuweza kujua mahali ako, mnaweza nipigia simu kwa 0791555889. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Ilovi, nĩtawa Mwaka Mweũ.